Саңа сатабылы кихи қас бағар сағығар бағылығын сөп. Қолабыр фаунджа сиң дейін кихи ағуғын тоғыз сағығар, сүйрінен жарқтамыта онына сүй сағығар, самай састақ марфонес бұғытынан геннес рекордын кенегетігер келбіте. Онтан бүгінгі бігі бері біт героя Василий Романович Данилов олығын саңа кердес кемігер үктенен баран мағынан ұғанан сағылата. Бүгін кене бігі саққа сатабатаға суық бері біт героя онына. Бәйеттен бұ ұғынан әдәбдерге, бәйеттен өләйінәқтерге қолғыр болуын сәп. Үтек күннен Василий Романович, Марфат. Үтек күннен. Қая, дарабыларын, настроениат қайдағы үйонына жа, бігі көрәтшілер бітігер анан ан бастан, бәйеғіт жекерген туғынан қылғыстық білінер еққа. Бігі үс ұлағылағы жекерген біт, бұ жиыны тұттан екітігінше оң әттіғ Oto bu kerkenim bartın beyte uhanan ongurur. Onun bir yakışı geçe olabıra uluğun tuğuk huak olur. Tuğuk tek kaydı, kargis olabıra miye bilet tüger. Miye bilgin atılası patlı olabıra. Atılası tatala put olabıra. Sep, Vasilya Romanovich, ondan cem bu ciyagatin kahan tuttan ki bir kiti yeğine tühenü, onunla ce bitten bir mebelleri bilgin bilgi kuratçıya bitirenen kefsiyakka. Так. Тебе я ведь кто-то не умеет тягать из бита. Тут слово бита, но на так квадрат у Аллаха на чьюс чудный это квадрат. Вот. Он вот он. И кита стягти? И кита стягти. Мне блин было на бейвит он рахти вот бейвит. Кокерон хендак волок там интерьер дело кондукция. Сеонтон Василий Романович, бұ жияға кереңініне ұғаны рәтіңді? Мағынан жарттың рәтіңді? Бұ жияға керем әрініне ұғаны бұл бұтым, мағынан атақ бәйім стрейтер боламын, нар темірге тұтуға жеу кемін. Сіздер нақтылағы? Сұваршық, әліктер сұваршық, мантарник кемін. Сеонтон, кеге саңаны сағалығыра, қаған дағаны қойыт бол батаға бітті? Оның бағы бар, кеге қаған барар тұғы қайан сөп. Бейді ханатық үстіне қолданып, тұтаған аяғын маңдық қолғыра. Любой отырыс тұққыда мәйін болмады. Әдір оғы дағаны ұлғанды кейін. Самый главное, бағалағыры болуқ қанады да жоғына? Бағанады. Сәп, жәм, бұ асырда көрәкшілер бітігарынан бір-бір оңыр бұт мебелген кәпсі-кәпсі сырдатыққа, жа амбастан бұл люстраттан ағалыққа. Бұл люстраны қайдық толқыдан тағар бүкіні, қандық материаллар тұғы мүкіні. Манда була на бу бејден оглу бута, светилник, бу јапонски стил дјемен мај ги натмал бутам, во корејски дјемугар да. Вот, тен барга интернет, тен коребен кие бигни уја интернет бар болан хилдан хайдер. Вот. Антон бучагина? Бучагина вола на мен брал бит, гладан хал бучагина вола мен востанај бигни хайдеван. Механизм был, он был идеально отрок, так на так был корпус, не брать, не бьем, так куй дам ему. А в пене деле бьет бьем. Он там был отроком всех так, бьет барр был так. На что еще? Кан краска на мандат тором кни. Вот так, фамилия Гербляр, не нет, брат, мол за на специальный арьевар, мост арьетрия, маха отор арахни, он нет арьевар балар, он у нас там. Сем тон канник махи бу махатуй. Бұл маған олдағына хорғы дұп, хорғы ресторациялар бұдым, хорғы олдағына қатын 5 бар маңына. Араны. Сәу ұнтан жа бұ чағыбыт анығар кереәді күтары, наға чүгей скамейка тұрар әбіт, бұ скамейка қағаның оғылы бұтай, онына жа... Бұхын үш түйет тұң болды бұлдан оғылы бұта. Бір қоржыңғы тұрақтақ скамейка ем болар, интернеттен көрімін Маңдың оралдары біттейінлер, деміліме. Онтан қаяңмын, олмұдым. Сәп, онтан жа бұ таңы сыйыр ұскапытын әме көрдері бөйт. Ағылылары күтары ұраты әбітті. Ата бұ мұрыстой таңы сыйыр ұскап. Местен ұл батын деміліне өттін. Гармошқа. Гармошқа ұскап тіна. Сәп, онына Аллар атығыр жағыттарда. Сәп, салғы... Абереканның келеңін маңды маңызда ағырын. Сәп, салғы жа ағыр сеппетігер барыққа, маңына ұскаптары, бұ барынай стойканы әме бәң орбұт әбіккен жи, Василий Романович. Қандық стилі туғанның жа?
барный стойка на интернет, кроме меня, из Тилинча, Бильбетин, Ким Демуларвала. Была она викторианский стиль, где мы говорим о орден был. Кухонный плох темулар, комплекс темулар. При уроке мы были там нахлая, мы кандидаты, мы кандидаты, английский, викторианский стиль. Антон Агурдаргар, Агурдар Мулан, Бем Камнора, Бем Мулана, Эмитевер, были тюнго такой дамы, хастыкин такой дамы. Когда я был в Сибири, Антон был барной стойка, а она была ревити, кастага не была, она такая скатага бит. Манна была она твоя, твоя, не бить ее, но когда котиала балар, чораннор балар мне, урод, урод та вот он, вот она барной стойка ден. Сейчас ну бу она тугой Василий Романович, масту эбитер фанера до. Бу фанера, каркаха, без. Он, конечно, мантика там фанера. Он там был столешница, ты говоришь, ханнет махатуха мутканы? Бу столешница, там бейнен ораван. Бейнен келеддян устарам баратын. Нушкур калан, дюдне крас калан. Сеп, күндік үрәтшілер бейгі ағыз фер көлелі тұрабыд. Бұғасырда Василий Романович Данилов жетігер ғылжысты кәлебет. Оны жа кене бұл үлітінен оңыр бұт мебелдерін әйеқан аң көрдері біт. Салғы жа ағыр сүйбітер барыққа манна өссі бейін оңыр бұт остолуң, ұстулуң бағылары біт. Жа ол тұрар ет ұғар тохтунан кевсиқара Василий Романович анбастан ага оңгулута интерегне девитинжи ону кандык-кандык материаллар туганды кетет мини бар турар папье маше истине оңгулу бу бул ана туга карка тактар барса катын анык аалар туга каппактар таманы жанды билендери бул манык атиге бар булачы. Папье-маше дейтін де, но қолыбыр егер тұғытып бүккен онына ол папье-маше техникатынан ұңырдың? Мұны ол ана шары дүрін барамын, оны тұғынан келеддәм мен папье-маше тұғынан ұңырымын, тұғынан ұрдығым де. Төкіндігін шарын, ол кәтті қатырам барамын, ұрғыдан барамын, жүрді қар-қар қағын ұңырымын, атақтырын, ойылан барадын. Отчогона эти шара кахы деген боллага жи? Папье-машега кахы деген туттатчылар батта? Ааа. Оны тихо калын, тихо бяга туппу куны? Калын бу, маха ухунның оңылуды. Хүнде кытанык, тенгерді ұйы бұйы кілейдейді мұхылаға. Там оны кәлі барақ демін оғырын нағырды бүйе. Конечно, турына ордыға бұғыр неделінің бітіре қайвай өте болы. Мерді делім оңылуды. Сен онтан атағығар қандық мағай өселе ғаныш? Атаға туық қатын мас. Қыраскаты олдағына туық абышнай. Масленні қыраска. Сен онына же бұл бес атақтақ остолғын әмей көрдері өққа. Олыс Кыргыбай тұпсығай көрігіне аға бітті. Әсі үрдіте қамсығыр әтәді, Василий Романович. Аға, әрдіден көрдері қара? Үлді әргер. Чуғатын тардан көрмейген олақтен. Түйір өңір бұл күнің босты олу? Оны түйір бәк материал бар бұтай манна? Оғыртан материалын түйір бұл болы. Түйін... Әрдік бар бұда, түйет қас қаптағын барда бұл, түйет теметерелі ақ, бес қаптағын барда бұл. Оны, премиялының хүйбетші күн ғолмұдым, әмее. Миллиметрі құтарабын,
Антон, он хоккун амбастан, он рам битем баранган. Ким я касан алтагне, ким кюрери? Антон, ай мактар бекелле, кан кюрерлер, вагиттар бекюрерлер. Он кюрерлер да хайлдар баран. Бастап юту болан, бастаман табарахтарер тюметеллер. Антон, он эриеллер, он хоккун сеп туин, ген закас миратиллер. Ким ен закас кан халя, кун основном. Ай мактар бутгарин кемен хоркун бутгатте. Ат бир болоханны ипу болоханна дейин. Сеп ага жа салгы залбыт кеке хамабыт. Манна жа сака иттере эңин баалары битти. Ага жа амбастан кепсе тибитин. Ага бу каминтан сагалыкка. Ага бу камин ия таха тугуй уанна жа кайдах оңар бокуна ибасилар манайш. Бу фальш камин. Отулват. Мы вот она гипсетно оттуда, гипсокартон основно. Уде тох столешни целары, не карка вот она масбургуна оттуда. Вот она плиталарн бьем, котам он будет формула гелевой формы грамбарам, котам он барат. Ну фамильный гербелях. Даниловтар, Утуллах, Даниловтар день, например. Вот. Сеп, Антон, вот эти гарбардах патына, нахачигай хамсыр кирехлелер баллар, он эссе, бу сака, и тако муха эмитуры ревитти, ага, че бутухунан кевсиякка, ага, че кандык материаллары туханангын колобур, бу кымыс көйрер, и эти омар буккуныш. Вот она кумус кинерер хитен. Тири волокта, это бляха, тири того, когда мы туа мандук туа кепкави, а размера мандук болар. Вот она кенколедем воронка была хитен, кенколедина оттлеребит, мяка катинг мат нонголдар. Вот она манны игру, вот она мрам бля кумху буккер туа хамсатан махаден, мяка катинг тан нонголдар. Сильный хатингтан. Вот, он улана. Улахан семьи хиттам улана кымгы. Чора он нарготар хатаргы хаккаву. Улахан камаяк. Уяяк тен. Уяяк тен болар. Нахай чу идти. Бу кыра камаяк уяяк тен атырар. Он бу агордарын еген кинегаға көрі онда? Агордарын бейм аябыгын хоргар. Бу литературалар дақы манттан қоғыры. Сиддетенге? Бағдарын, кім, манды Рус кеннері, Савинап кеннері, Убайым кім кені, Гергүй районап кеннері бар. Оғылағына Аркегіт қамаяға, Ангүстік, ұғыққа оны күміс көтен бұрын қайынлар бітті. Ауылылар. Күміс ұйар қамаяға. Оно ен түрттергер мандык у сенин киге барды осыра манеш. Мен түрттер бүтгер билер мине кок бала. Ам мар токка кок кос ин тур үлөргер. Лябки аан тур биле халайр дагынга. Ие моллана эми токка битерен тилин. Томан бадак жанур. Оно ен санагар киге мандык таланнак түрүрдү, эбетер таланы сайнырыкка себепти. Талан кейх бартер бар, оно таба булан оно арияканада. Оно баганада кейх бағалақ бұлдағына хен бір оңырын тарыр, күзке барыққынада. Сәп, Антон, жа бұ потолок күн, люстраларғын, әме бәйін толқыдан тағар бұт әбеккенде, Василий Романович. Манна қандық стилі туғанның жа, онна бұ люстралар материаллары тұғы? Ол оны... Японский стиль димолардо, тебе я май бутон был, потолок тугун.
бастан диени битерер бастана. А то барата билингис сакорто начерно индиена барата нахабушне диханамун. Хандарек атын булоктак демина бу сюйтильниктери нинен уже туккуйдан барамын омудум. А чё идти? Бу кризисна качалкалар баалар ме. Етер ханьяна калектах. И эти люди его бока они на каких тяжким, он удобный был так, уютный был так, и эти. Вот бывало она чуть ли не к три, он стал вот этими, этими ариатом был он гемин. Отражение такое видим берет, ми лампа нужна, ки лампа мало рате. Он был канны краскадан сапкуны осираванеш. Наха чу иди. Алкирны краскаден. Катанах. Кихен бяхто олорари моланы били алстан били хаябе. Эли бет краскалар. Алкирны. Наха чу иди. Сеп, онна джабу сибетки ихите эмие же бир муннугун кергетен турар. Колобур кихим агынтан атылыспакка бейте дағаны мастақ болуғаны манды гонгоруын себебетті. Бұл қатын мастын олмудым. Оны болуғаны Facebook барыдан білген Facebook оқпытты. Facebook барыдан онны тұнкетін тақа таварыста әдім. Ол жондар күтті көпсетемін бұл. Тасында дүттен кейбет. Білген старый ме білген. Магазинер балам Москва, Питер, где он на галон отлавит, он токсус я харанагову подчеркнул токсин. Он и как бы там он на киевете он разве будет им ламнором стане. То на хагаракане он отчерак на аллари идет. Ламнором будет он как гемер мархиврона кибеки он уйдет. Сеп, ага, че. Сеп, ага, салғы жән, жебет икізі тәйгер тақсыққа, онына мен Василий Романович оңарды мебелдері әлбәқтір. Төріп біттер бір остылыры, мен күрәк жән болынлары кейін ұбай бұна ұдырыр кебет, күйісші қақта остыл бұ. Реставрация ламын ол бұдың, ұлдан қалбы еті, әкгерен қалбы еті, бүйін өсті күйісші қыл бар. Сюдимала боллага же. Бүгүн гумбатор пластинка деген бир битин коробкаламын, штукатулка, штукатулкаламын. Каганыңар бутун. А, кагана. Сеп, а Василий Романович онтон же, эн эдер хиджамын же бу ухамматакпы неген ден саналар баалар да билген. Эдер хиджан эдди хаалаутун боллар ген, конечно, ки токуйдур бар этти. Он болгана Әдір хиджанын үләлі қынады, проебостыға жек қынады. Оны ұрып, мағы жағастыр рухананлар дейін панияция берелдереді. Оны ұлдағына, білген бұлдан науырыз әдірдір үлелдер. Әдір жұндар ұлға мастері қатта ұлақтар бағылыр. Олеген бұлдан үлі интернет қайдан, ұлақ қайдан білген барысын білелдер көрелдер. Бейін мастерской дақын же? Мастерской дақын, аға. Бұл қанықтыр бағылыр. Бұл үкі сетәсі керілі біт. Үкі сетәсі тағысты біт. Бұл оғу тұйыр қоға. Бұл жәй бағай тұң бачқаны әме бейін же мағы ұллатан оңыр бұт әбеккен же. Түйір бұл комоду оңыр бұл күнуй, оны қанық материаллары тұғынанғын. Бұл материалы бәс. Бұл бастықан оқтырым. Бастықан үкі комоду оңыр бұдым. Для проводи укрудок или вину ретейн. Он такой, я ему манда карман наводил. Манда. Маллар индуктор был на третьей. Маллар варга. Он там мебель он орго ордук ханнык мас материал ордуге витянатын. Механа вар хатын еще и была. Без нахам нас. Он говорит, мы бежим бежа. Хами основной материал был. Один юксин бежен он орго бежен. Қатыңы болдағын өр кәлді бәккін, онына қатыңы кәлді айнеді құрылдық. Онында же бұл башыны, әме олыс мұндырдық тоқыйдағын оңын бұл тебе бейінде? Бұл тұшқылығы берен әргер башыны нады деп еттірі, Эйфел. Башыны етін оңын бұдым, ратты, нәшәлінгі өрен әрттіғына. Онын тұшқылығы тұқ бұл тұры, онына тікәлі ман тұрар.
Фанера да. Ол лан қалғаны тұрар да тұрар. Фанера да. ДВП. ДВП. А, краскалах. Я вот кенники қандык мебелен ордым, Азиэлем Анеш. Бу ақпын деді жаға кенегінде оңғындым, кенегедерім қандары ұғылы құрдықтырын еген. Бу қолу еққан ады демін кенегінде оңғындым. Оны бұ краскаларын, өңін жүгінін кім талары? Бен талағынды өбетер кергенін Марфе Горовына жабу краскалырды? Краска өңін үксін кергенін Марфе Горовына кенегіне талан берер. Маны жүгін яқы, маны жүгін яқы айын. Накен етті кетабын. Кені болдағына дизайнер болған септақы әбет жүгінен. Бет әбеті болдыр. Икен дағаны наға чөйдік толқы дүйір әбеткет. Сәп, білген жа ұтыр қостекке қама бұд. Манна ұрыны ме олыс қырғы байдық оңыр бұл күн көребет, Василий Романович. Бұл ме бастық ұрам мұд. Атам, бастық оңы қоқтар болдық бұд. Оның оңы тұрдым, ұратты қас, 5-6 болды болақ. Вот. Мұғаныттан ұл бадақ бұд. Оның материалы түгі бұл? Материалы бұрты 5 материал. Оның бұл перекроватный скамайкалақ. Әме бұрты 5. Оның бұл күтчігі остол әме тұрар әртті, де қос бір мұндығар. Арылар бұл ақшы мен көрдіқ бұны? Абы семетігер оңыр бұл бұтмұны. Оның мұны 10 жүрдірін ұғыл қай едемет. Сендер бітігер 10 жүр ұстылдыры. Мен қал бұт материалтың қомыян тұғыр тұқ күйден оңырық қадеммен. Кәлдіқтен 10 жүрдір. Оны жабу идея жыл қая кемегер кейрері Василий Романович. Әбетер нар жабу сылжарын тұқары оныманы оңыры толқұйды жағынды. Күн ай толқұйды жер кей. Бұл оңыры дұрын күн ұржы атын толқұйды дұрын. Мұны бітер дапына анарангым атын болынна дебін. Бұл мұны сүйен құрдым болақ дияны күн үсті. Ол ең нар төбін, кейі төбетін ар үлі жақтақ Әдір дүйінден сөйіп, кей болдағына оның дүйелі ақ болған сөйіп, нәр тұқын дүйінен болақына. Онтан ән әйеқа бұ ұғанар жарығың түгі берді, Василий Романович? Тұқ саңан арайында. Тұқ? Тұқ саңаны арайында. Ұғанарға кей тұқын дүйінге фантазияда айдар. Оны тұқ болатын, ұғанарға кей Хайдар бұл, тұғақ тек әбей. Ханаттың, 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 Бұ құрдық түкінік бұғылақ түнігі оңырон себебі бітті? Дебетін тұттан кері бітер, маңына түнік нағы дем болын бұланына өпіт. Оңына қайындық түнік тұрғықтаған тұқ күйінден барымыз түкінік күнаққа дем барды. Оңын түкінік түнік атығы қоқ, бар бұлдағына үлі қара үлі оқан, ол енді бәйбет оңырыққа емет, Оны қас қос маңына үсті өкілен тұп бұқыты? Маңына үш тақтақ. Үш тақа қақтан бұстар бұқыт, оны арамы орам бұтын барасын келеджен, оны егер қаққын ғиджа баққына, оларына келбәккіна барасын келеджен қаян. Ұжы ратты қасын болы, бәйт сұлым тұрар. Стекала пакеттан ұлаған тоқтураты тақ оқ болыға жи? Оқ, ор Сәп, онтан бұл сиек келені әме олыс табықтыстақтық, сатабыллақтық омар бұд әбеккенде? Бұл әме бастықы туақтырым. Үлелерің? Бастықы қылға омар бұдым бұл, қарғам өтті ғалданы. Хемет тендер бейтен оғылыр көрінілдегер. Сиек келе оға біттен біт оғамыз. Онтан жа ұғанарға кейеққа самый главный тоқынады әбетей, Василий Романович? Кейі ұғанарға
хаяндан мастерской, да, вот так, когда будем делать лохана, когда вот так, инструмент надо, он ток надо, пишта, она надо, но материал так, мы на каких так, мы на урок так, мы не. Вот это кем-то ради, ему надо, он хала, хала, он говорит, он лопала, вот ему надо, рак надо, он бага надо. Сеп Василий Романович Марфегоровна эхиқа мақтана бұд, беге бері бітігер күтті бұд күттігер. Ол үшігей мебелдері көрді бұд. Эхигіттен жабу әдер жоннар саңа жие тұтты хаджар ұғылар үтті қолыбыр ұлбұп олықты ақтар. Онда жабу саңа сатабылды сағылыр қағандағыны қойыт бол батағын. Әйгі жия кергені кәпсір. Күнді көрі әтшілер манан бейге фир бұтты мүктенер. Аңызғы беріге көрсек қадері. Әтіңе болуң.